Selamat pagi bata ganupan, Horas. Paima ipukah kita mandalani golutai bagas sadarion. Lebih kita menjalo hata ni bata, naga betadah ni partundionta. Buhalta lahu mandalani goluta. Martonggo kita. Ham Tuhan nai bata bapa nami. Ajari ham mahanami pakon parguguhi ham hanami. Lahu menjalo hatamuan, pakon mandalankon in bani goluh nami. Amin. Hata ni nai bata humbani Yesayas 44 ayat 21 nini sono. Paruhurhon maon alo Jakob, apaho ale Israel. Ay juak kudoho, ahudo naman jadi honho. Juak kudoho ale Israel, seng anjay lupa hononku ho. Kita haganupan kurian itu hanta. Rahaganupan dohita ongga mengalami aima lupa. Anggon ini lupa on atau pelupa on sering tumang ialami orang tuata na doma matua atape lansia. Tapi sebenarnya lang naposope boido mengalami hal nasonon. Adong pengalaman nami pasal on. Bani sahali sanggah merbelanja hanai bani sada kode membeli sada bahan. Dos kesi irumah si holma ipake bahan on. Tapi ternyata lang adong, itu hilang jumpa. Isukun ni sobani tempat perbelanjaan. Nini lang adong tadi. Air ni iboli ma usai lakon. Anjaha baru ma boy horjahon usai. Nah patar ni saat pembersihkan rumah. Widah masada. Widah ma bani jaket. Masih guk jaketon, kantong ni jaketon ni hurku. Hurogoh mahu bagas. HP ijai do sipan. No kanay bahan dodo mahu boli na tuari na lupa aw hape bani kantong kaido hu si panhon. Nah kita ganupan nah ternyata persoalan etek do persoalan lupa tapi ternyata boy do ai laho mempengaruhi pakon membahen ya maseda pe mungkin boy age rosi hurjata tene. Nah kita ganupan tapi bani hata ne batani padasku bata ijon. Anggo jol manokanai boy do lupa ia bani ahanai jama, boy do lupa ia ahana sihol sahap kononi, boy do lupa bani ahanai boan sihol boan pakon nalikan ai. Tapi satu hal yang kita bersyukur sebagai halak na persaya bahwa nai bata lang ongga malupahon halak na persaya bani. Nini hatani makatahon. Paruhurhon maon ali Jakob apaho ale Israel. Ay juak kudoho. Ahudo naman jadi honho. Juak kudoho ale Israel seng anjay lupa honon puho. Kondisi ni bangsa Israel bani panorang ay yang sedang mengalami berbagai hal persoalan hidup karena dibuang ke Babel. Anggo para penafsir makatahon bahwa mereka itu terbuang karena dosa mereka. Tapi age pesonai nai bata lang ongga malupahon bangsa ni ay. Agepe buei pambahenan ni sidia na doma menyakiti hati Tuhan. Tapi begitu luar biasa, Tuhan tidak pernah melupakan mereka. Aidus ini nih bani ayat 22 ay. Doma hupasisi salahmu songon hombun, anjaha songon hombun na manorap dosamu, mulak mahu baku, ay ahudo na manobusko. Seperti apapun keadaan ni bangsa ay bani panorang ay, tapi anggo nai bata tidak akan pernah melupakan mereka. Anjaha holong ni nai bata tetap do hubani sidia dan tidak akan berkurang sedikit pun hubani bangsa ay. Dan Allah yang akan bertindak laho paluahkon sedia humbani penderitaan persoalan ay age humbani parjabolonan ni bangsa Babel ay. Nah kita ganupan kuria na hinarga ni Tuhan ta. Toto ondo namanya ngamangati hidup ta bani panorang sonari on. Bani kondisi ni alami kita mengalami kekhawatiran halani virus COVID-10 siah on. Dupku siah keadaan ekonomi kita juga yang begitu tidak menguntungkan. Pakenubera hal naligan. Na boy membebani uhur pakon pikiran ta bani panorang on. Tapi nini hata ne bata bahwa Allah tidak pernah melupakan orang yang percaya kepadanya. Bahwa nai bata laong galuba bani halak na persaya bani gariada. Holong ni nai bata ay begitu sempurna dan full ay maibagas golu ni Tuhan Yesus Kristus na roh ku dunia on laho
membuan haluahon, pakon haguluhan, marhitehon ni silang ay. Ase boy hita jupahan haluahon, pakon haguluhan in. Ase marhitehon niyay, ungkapanta sa sitong ni bagaldo holong mutuhan, pabayu golukon. Karena setiap hari marhitehon ni holong ni Tuhan, nalaong malupahon hita ay ipabayu dan iproses do hita setiap hari bani pargoluhon taon. Halani ay, kita haganupan lahi na holongan ni Tuhan. Mari kita jalani kehidupan ini. Hari lepas hari, ibagas malas niuhur halani Tuhan lang ongga malupahon hita ageto kinpe. Tuhan lang ongga malupahon hita agepe kadang hita mungkin ra ilupahon hita iya. Ase hubata haganupan. Bani mandalani ari-ari ni guluhta. Ada suka yang kita alami, ada duka yang kita alami. Tapi biarlah semuanya itu kita alami, lahu memproses kita. Semakin menandai Tuhan in ibagas guluhta. Haganupan didalani hitai lahu memproses kita untuk semakin melihat bahwa Allah itu tidak pernah melupakan kita. Biarlah semua kita alami suka duka bani guluhta on. Ay malahu memproses kita untuk semakin setia dan taat pakon pambalusi bani Tuhan nai bata nama kaholongi kita pakon nalang ungga malupahon kita. Amin martonggo kita. Terima kasih ma sombah nami hubamu Tuhan nai bata bapa nami. Doma ijalohan nami hata hagoluhan nahumbamuin. Marguguh manami Tuhan mendalani guluh nami. Anjahatuha pangarapan na baru huban nami. Pakon kesetiaan hubamu Tuhan mandalankon harosuh niurmu. Halani hamna tetap makaholongi hanami. Dan lang ongga malupahon hanami Tuhan. Bani keadaan nasona hape bani parguluhon nami on. Ase malas mohur nami Bapa. Terpuji ma goranmu na passing in. Amin.